Abi na kong nag-impeachment na pod ang kuan, ang sound system. So anyway, kaning akong kanta gamit ko si Sir Nars o kopya kay nindot kaayo ang maong song as you dedicate this to the Lord, no? Kay ang Dios, ang Ginoo akong higala. So ambot lang kung sa langit na abay cellphone. Pero dinhi magamit ko og kopya, no? Ginoo akong higala, ang akong kamot imong gikupta. Sa walay ko kahadlok, muban ako kanimo, ngadto sa kinatumyan sa dalan. Ginoo akong higala, nakita ko ang tumang hudyaka. Ug ako mo padayon, paglakaw ban kanimo, hangtod sa kahangtod